Bang! Boom! What's up, YouTube? It's your boy Tyrik Vlogs, AKA The Reaction Boss. Now we here with, what's his name? I can't pronounce the name now. Akanax, Knax, Knax, Nar, Nax. I really nah go spoil artist name, but people, subscribers and some free react to that song, yeah. It dropped yesterday. I couldn't do it yesterday because I'm really busy, you understand? I post two videos yesterday. You understand? So yeah. So that song name Pesh. And big up to the production team, dem reach out to and seh, "Yo, drop a reaction to that song." You see mi, I seh, what him name again? AON, whatever. Mi nuh remember, but big up unuh self. Shout out to everybody who deh behind the works. See Voldemort and Dino Crazy Day Night, mi think. Now you can preview dem. So yuh done know, chap, yuh see wah gwaan fi that song, people. Run out pon the like button as usual. Comment pon the video. Like the video, make the video get rank up dem more, make everybody can get see the video. You understand mi? And yo, dawg, gonna really push mi hard fi mi start do some promotion now, because mi tell dem seh mi nah stop promotion till mi do 10K, dawg. Just alright, run tune. So basically, dem seh the house deh pon the left hand side. But mi have a link, a gyal send mi the code. Mi did see Tanisha from the other day. I go over the yard deh so. So yuh think seh over deh? We have the right location. So yuh feel like a deh? That yard deh. So yuh feel like a deh, yuh know? No, mi sure, mi sure. Sure, sure, sure. Sure about that yard deh. Positive like it's deh. Sure about that. No. Wah gwaan yah so, dawg? No. Come here, forward. Weekday, that's crazy. Weekdays, big up yourself. True ambassador. Beats dem fine. Baby! Baby! Yuh know seh the girls dem look fi ready. Baby! Baby! True Ambassador Music. Beats dem. Hey! She got the nose piercing and everything on deck. Yuh done know seh dem something dem look fi ready, and the girls dem already inna baby girl. Wah I deal with? Reaction Boss, see ya! She the one pineapple. Run tune. Pineapple fresh. Pineapple fresh. Pineapple, yeah. Yeah. Every girl fresh. Woo! Every G fresh. It's like a Pesh a go be the new talk of the town, dawg. Hold on the door, hold on the door. Hold on the door, where she deh? She nah pass mi so. Why oi? Why oi? Mi see a slow motion deh. Oh, no, no, seh the girls dem look fi already, so I seh 40 word. Baby, mi see what she wreck. Woo! Hey, Dino, mi nuh waan see yuh a follow right now, dawg. Bumboclaat. But Pesh a go run the road now, people. Mi feel seh everything a go Pesh inna music video, yuh know. Run tune. Pesh, yeah, yeah. Every girl Pesh. Why? Hold on deh now. Hold on deh, hold on. Before yuh start chat the lyrics dem, brother, mi know seh yuh very lyrical because people a seh the thing over hard. But the gyal dem mi waan see fi. Hold on, I know the gyal dem weh deh. Alright, beats dem pineapple fresh. Try nuh fi test dem, boy, dem nah no finesse. Yeah. Gold chain, nuh fi match with the Patek. Alright, man, seh the beats dem pineapple fresh. What? Gyal, hold on, why man seh more get the lyrics dem? Why man seh? Boy, dem nah no finesse. Gold chain. Dem man seh beats dem pineapple dem fresh. The man seh dem boy dem nah no finesse. Dem seh dem nah no game. Dem can't finesse the game. That him a do. Well, I think dem somebody a seh yuh a Alkaline cousin too. A so it go. Mi nuh know. I don't know the artist for real, dawg. Pon a big man mates. Run tune. With the Patek, weh we a rock now, 'cause it hard fi yuh guess. Pon the bang a phone finger, dem nuh stop press. Be a gyal a pass, one a fast nearly crick neck. Oh, no, wait, wait, wait. Why yuh mouth so? Hold on, hold on, baby girl. Come back, come back, come back, come back. But yuh want pon the bang a phone finger nuh stop press, yuh seh scamming a work. But a girl a mouth, oh. Take weh we a rock now, 'cause it hard fi yuh guess. Come see her. Yeah. Put it up on the camera. Where she deh? Oh, a show she a show off her tongue ring. She lucky. A show she a show off her tongue ring. 'Cause mi a go seh, baby girl. But I'm more big still, but she alright. She alright. Ready? Run tune. Crick neck, yes, we there. So the thing set, I fi kick it hard like a drag by instead. Well, I'm try to break it in the house. Ice dem a rock to the rhythm anyway mi turn up inna the. What rock to the rhythm, hold on deh. Kick it hard like a drag by instep. Pesh, ice dem a rock to the rhythm anyway mi turn up inna the. Oh, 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 come here, seh. Ice dem a rock to the rhythm anyway we turn. Alright, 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 alright. Go on, one thing about that song, people. If unu a first time unu a hear that song, yeah. First time mi a watch this, first time mi a hear this. It sound nice. It sound good. A big artist, man. Run tune. Village man kill it. Mi hype no bumboclaat and mi boast with it. The beat so mi a wear, can't see nobody in it. Yeah. The man seh him hype no bumboclaat and him a boast with it. Deaf? Man seh beats. Hold on deh, run tune. Body Maggie chicken, gyal a seh mi sweet. She never hear my voice singing. Not even weight lose, man keep on winning. No inna nobody. Wait, what? Hold on, wait, what? Hold on deh, give mi pass. Hold on, no, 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 no. Mi a try mess him song, but di girls dem know something deh fi. Hold on, go on, baby girl, mi see yuh again. Mi hype no bumboclaat and mi boast wid it, di beat so mi a wear. Woi, hold on, so mi see dat one right deh so. Mi sorry, yuh know. And di girls dem mi priority, mi tell yuh from day one, yuh know. Hold on, go on, mi see her. Pretty many when mi turn up inna di village, man kill it. Mi hype no bumboclaat and mi boast wid it. Alright. Tikiana. Yeah. Mi sorry, a di girls dem mi look for, but di song bad, I don't see mi dem, di song I want, but di girls dem mi a mess again now. Go on again, come see next one, baby, bend up, when she want something. Smash her wid di money and big thing. Woy. Mi jeez. No man, so, oh, so di blur out di video fi mi nuh see di girls dem. And dat unu feel unu get weh. No, di Russian boss see dem gyal deh. A dat mi a bumbuckle bell tell yuh. Anyways, go on, let mi see her again. King gyal a seh mi sweet, she never hear mi voice singing. Not even weight lose, man keep on winning, no inna nobody image, own style and lyrics. Wah dem man a sneak round a do, dawg? Wah dem man a sneak round a do, dawg? Jah know star. Dino and Ballo, two drama dem inna, dawg. Your man deh a music video too. Cha, run through it. Wait, dat a Gucci, a fuss and a see this well white out, be a lights out when you see me. Yeah. Burberry jeans, price high, I know him in a BF T-shirt. Alright, people, listen, I'm gonna left with the reaction. As I say, link to the original video down below in the description. Yuh see mi, can go mess it and go and go like it if yuh new. And if yuh nuh watch it yet, yuh can go and know seh di reaction boss send unu over deh, so yuh done know it chop already, yuh know. Big up unu self. I'm out.